airgead agad mus dèan thu ag obair. A bheil thu ag èisteachd? Chan eil obair ann dhomh. Sh, bi sàmhach, tha an clann dìreach an sin. Ok, bruidhnidh sinn mu dheidhinn seo nuair a tha iad a-muigh. Ceart gu leòr. Feumaidh mi feuchainn ri Mamaidh agus Dadaidh a chuideachadh ann an dòigh air choreigin. Seinn, a chuir a' dol, seinn, seinn, chuir a' dol, seinn, a chuir a' dol, seinn, chuir a' dol, seinn, a chuir a' dol, seinn, seinn, chuir a' dol. Ò, mo chreach, èist ris an deagh ghuth seo. Seinn, seinn, chuir a' dol, seinn, a chuir a' dol, seinn, chuir a' dol. Thig thu fhèin air an ach. Ah, glè mhath. Thig thu fhèin air an ach. Ò, mo ghràidh, tha sin dìreach mìorbhaileach. Cò i, a bheil i ag iarraidh a bhith ainmeil? Tha mi dol a bhith ainmeil. Tha mi dol a bhith nam rionnag mhòr le tòrr airgid. Bidh iad ann, ann am mionaid. Sgoinneil! Ò, mo chreach, càit a bheil mo rionnag bheag? Mwah! Mwah! Càit a bheil sinn a' dol, Mam? Tha sinn a' dol dhan stiùidio airson a' chlàradh. Thugainn, mo ghràidh. Thalla, a-mach à seo, thalla. Dè an t-ainm a th' ort, mo ghràidh? Catrìona. Catrìona. Ach 's e... Bidh daoine eòlach ort air feadh an t-saoghail, bidh thu beairteach, mo ghràidh. Tapadh leibh, a h-uile duine. Oidhche mhath. Bha sin cho math. Ò, mo ghràidh. Bha sin dìreach mìorbhaileach. Nis, bidh sinn a' dol air tour airson dà bhliadhna mun cuairt an t-saoghail. Chan fhaigh mi a' tighinn còmhla riut, feumaidh mi a' coimhead às dèidh do pheathraichean agus do mhamaidh. Beartaich an toileachas. Nach eil e prìseil? Stad! Tha mise a' tighinn còmhla riut.